Mbala tsara tsika jiaby. Bon, raha ito juste za mahita misy compte vorondolo zegny ao. Diego nino vovo ito Diego Antsiranana. Compte io zegny mandeha mipublier misy sariny zany zegny hoe rechercher koa hitanareo mahazo vola. Zandro Diego, tsy anareo tsy mahay. Zandro boka Diego, izy mandeha Diego, boka mandeha Tamatavy, izy Diego, tsy anareo tsy mahay. Nino ma recherche tadiavinareo izy. Déjà, compte nareo io, compte vorondolo hain'olo tsara beky fa anareo kofa mahita olo mivolagna raha marigny, anareo direct magnano olo atanareo cible le olo ino noho ny problème nareo fotony hainareo tsy marigny. Ino ma raha nataony zandro. Zandro tsisy raha novolagniny, na ino sarinakatsy atanareo koa hoe recherche. Taovinareo boka. Taovinareo recherche momedy, lafa minakafo mahay fa za tsisy raha nino za fo mahay fa za tsisy raha tokotro approchegna za. Na ino olo magnasasa jiaby reo tsy tovolagnareo. Maro magnasasa Facebook ao, magnasasa fanjakagna, magnasasa nino, olo mivolagna raha marigny fotony hainareo volagny mavestra marigny tsara beky. Anareo ndray zay tena sary mivola fa olo ty recherche fa mahazo cadeau zao mandeha refa ndeha tady cadeau amin'ny raha vandy. Ndeha compte vorondolonareo io. Zandramady tsisy raha nataony. Ta izy isika izy volagna izy magnano azafady respect. Volagna ataony respect. Ino parce que hitanareo hita tsara beky mba point faible anareo amile raha ataonareo io tsy normal. Safindray zegny anareo vadiky magnenjik'olo amin'ny hoe fatao hoe fa boko olo zegny mavoza andeha agnaniny. Tsisy olo za karaha ataoko zany volagna raha nivolaniko jiaby, je assume. Za tsy maintsy mandeha, za koa mandeha Madagasikara za tsisy raha mavozoko. Za tsy raha mavozo hoe ke andeha nandeha za tsy raha nagnasa fanjakana. Fa za mivola, droit naka mivola. Droit naka nino midefendre le raha tsy tiako. Karaha zegny koa ataony zandramady io, droit nany mivola, droit nany midefendre. Fa tsy normal. Arrêtez nareo ndraiky voconnerie là. Karaha zegny fo. Zandro tsisy raha nataony. Zandro tsisy raha zo boka Diego Tamatavy, boka Diego Tamatavy. Izy boka Diego, solo tsy mahay. Alerte rouge atsika, alerte rouge fa raha tinainare. Ty misy compte yo hitako ty. Compte ty zahavanareo, compte ty boka ko anareo ty. Mahery Ferdinand. Mahery Ferdinand ty yo nagnambara fa. Izy nagnambara fa. Lagneny olo mahita. Lagneny olo mahita anadaitsika, zandritsika, ralaitsika mahazo 10 millions d'ariary, donc 50 millions. Aboka ko anareo le message. Midika am privé izy aminazy. Midika am privé io message nany. Midika am privé fa mbala afficheko baka yos ty, juste après live ty, afficheko. Miss madame volagna, madame ty nagnazava, riva uakeo izy. Sambora nareo koa, I Mahery Ferdinand ty fa, pamadiky vahoaka. Mivolagny le madame nagnano commentaire. Mivarotro Diego, anareo mitsangana, mitady izy fa, zahe aza ribribegny eto. Olo mivolagna raha marigny ke, ataonareo ino, bordel de merde. Izy ambany eo na male magnangy io hoe MP io zay mahita olo io izy fa misy valisoa iresiny. De le valisoa iresiny naso vakiko eto. Io asa hitanareo chiffre marobe io 10 millions d'ariary. 10 millions d'ariary donc 50 000 francs. Satria hainy tsara fa gasy mosary. Gasy avo 50 millions zay bika miefo mifazigna haninao niany fa la vérité momba zany kanao tarankanao mamparanao marefaka mare tsy dininao. Izy hoe 10 millions d'ariary izy. Mahery Ferdinand tompiny compte. Mahery Ferdinand ro tompiny fagnanovagna avis de recherche amin'ny zandritsika amady zanaka Diogo. Kefa msurkile am réseaux sociaux quoi izy ty le mahita i 50 millions. Tiku donc azalambo e. Hazalambo miti izy atao ty. Désolé amin'ny image téléphone fa téléphone hafa zanaovako vidéo io. Vraiment désolé amin'ny image somary ratsiratsy hein.
Zen kabar, nzanira zanakinga kokuza tiato que alerte rouge, partage maximum, partage fa irotenga mangano zalambo mzaza tisa tia enrofa ntangan zaza you toute vérité. Zenga no vanga zalambo, zafa mangambaro raifa transfere na mnakayati jabi. Andetona roinu hizi, chimeti boka yetu, vérité chimeti poko yetu. Atona roinu hizi, atona roinu. Oulu mangambara la vérité, tu t'es naro de gadenaro 50 millions de francs, 10 millions d'ariar. 10 millions d'ariar, zema ita tanmisi. Zang tanyenga fa zama ita yo zandu kuyu. Zang tanyenge. Mande fa sa MPM na kanaro, dembara konaro plus misi, zale ku 50 millions naro. Fa 50 millions le fa tienti ken sasa. Nen sasa ni hazu kubuko zama mosa. Que alerte générale, ten alerte rouge. Alerte rouge, surtout le Madagascar qui alerte petit, ça tient commencé à robakam loine varde ici, il doute si ça va faire un banatili arang. Que Ahmad zanaka diogot shul nangin fanang barara hamari fu ara ita tam réseaux sociaux fu ko rahana pudin rahani vulangin. Que zema ita easy 10 millions d'ariar zengi u ronde nambutuizi imaeri Ferdinand. Nizak profil nantia tuwe a Paris impet ke cheku na Parimari cheku na profil fa Paris fa batanganaza Madagascar. Yu cheku. Fa a Paris zengu profil fa sambi mza profil tia tika misi 820 mize nisti yu le profili mangamia le 50 millions wa leul maita Amadi zanaka Diogofa mila samboring gadeng. Mila samboring izi afudi vavananchi mila mbienga tora mataura. Yu le profilin. You are brangat nyo. Yin. Que? Atizen antifas nga MP, famien 50 millions de francs. Natonam commentaire au mit que alerte rouge, azamid kam maguindo ndak piège ndofa, zanaka nur char na morung vande tetu char nangin tetfa, nangumie vérité. Manga boka vérité mkaski Madagascar, vérité mkaski Diogo. Izmi la puteng, izmi la vuneng you. Satia chimifude vavanana ndi vuneng. Maheri Ferdinand ro nanga boka message fawe 50 millions de francs le maïta na mahei place misi Amadi zanaka Diogo. Que alerte rouge tika tenga mne alerte rouge plastika zio. Ati commencer rob nanyu leu mvulanga jabam gadeng pam satia vavana ro jab mila mangin fa vata devndo mila miengaro vatu kwa chazundo ro tsenyeki hatondo en feu en cendre Madagascar yu ke anzara na ro mandini ke anzara na ro meteti fa zeti change fa atova na ro ni meti fanangana na ro tam ni election fa tenga ngana fara faiza na ro mi surveiller vatu jab na hatata pangalta jab le pangalta to kunta jab tata na ro. Que ezka na rozo to na ro ezka vermelho. Ato na ro ezka vermelho foi ezka na rozo yu de ambela na ro vita bor cara yu fu. Ti si vara na ro nyad tam election na ro ko tia diska mfara ne. Hanga no ngovu ne luvu. Maere mboluan amfara mangara ka fomza turit ngam tadi mangara ka foza mangano ngovu ne luvu ai. Que alerte mitsangana tsikazan ka Diogo mitsangana tsikajab fa fatsirarin ti tenga tsirarin marin madam Sandra tsirarin tuni fa tsirarin ul chinangin chulna nonga panzakana chul nanronga tsisra na ton fa vavanan funi vulanga we zeng karato ko vulangetu zeng na namborangis. Bonjour ma chérie Nakae, bienvenue hein. Que mitsangana tsika surtout Diogo atika mila mitsanga na mare tenga mare uzam na rozengi mare fitsangana ngatoka na rozengi na rotsangana fa iputki Madagascar na royu ah zandak ti volume dadang eto e ti volume tata mga annonceur d'alerte en vérité ti kaduza atok fo didna kamandra pa zenge den fazako mbala mis nouvelle yazku izi na petka ndo fa timeti afficher ku yozu publier ku yo les conversations yu fa a mesa ndo 50 millions de francs 10 millions d'ariari leul maita Amad zanaka Diogo
fitiavan gasy vola tsy mandiniky ny amare loso anareo boka mandeha mitsakaraka izy mandeha mamoasa tany misy satria 50 millions de miagnanareo 50 millions bojo baka zegny fa ni avin taranaka anao tsy vita 50 millions zegny ko kara zegny edy olobetsika taloha tsy mitaky indépendance fa ni doko coloniser français fo ko raha jiaby vitany vola ke mandiny ela aby atsika fa lere grave vraiment l'ère grave l'ère misy atsika vraiment grave à tout à l'heure ko fa mihambigny iny koa cinéma nde tondro mety hanonga 250 millions satria izy ka ro mampanonga prix za ndraiky mivolagna eto fo atria ro io fo zay raha ataoko eto zaminareo tsy mahita jusqu'à président de la république mizaza io zay ka mivolagnako izy eto fa mijeto privé nany za leny zay miondrana zay loso ndesiny zaho miaraka aminany fa za mba titengy jet privé io mizaza io